Tab laj no yog tau peb caug, neeg coob tiag tiag li na. No ci hnub pom zoo tab sis tam no ces tsis tau kev mus li na yog. Tab laj no ntom nkaus na, lawv muaj khoom rau kev li lauj. Coob tiag tiag li. Saib lawv muaj khoom rau kev li na. Txoj kev thiab tsis tau kev mus li lawm tam no. Coob tiag tiag li na. Saib lawv muaj txiv, muaj zaub na. Coob tiag tiag, tsis tau kev mus kiag li lawm. Saib muaj txiv na. Tab tom hnub nyuam qhuav tawm plaws na. Coob tiag tiag li lauj. Coob tsis tau kiag na. Tau kev kiag li lauj. Tab laj no ces ntshe coob nram tib si lauj. Nyob zoo nkauj kawg nkaus, no tsis paub tias kom qab na. Tab laj no hnub txawm ci ci thaij lab tsis zoo. Coob tiag tiag li ntag na. Cov neeg npaum li no, cov coj me nyuam tuaj pam tes ces nrhiav tsis tau li na. Coob tiag tiag li na. Saib kuv nkaus no, yeej tau kev mus li na, txiv na. No na, tau kev mus, neeg coob tiag tiag na, sib txiv li no na. Tub tiag tiag li na, tau kev mus li na. Yeej tsis tau kev mus li na. Tib toj, tas coob tas tas li na. Tab laj no yog tib tug, tib tug no na. Yog qaib lawm coob npaum li, qaib tiam sis dhau dhau li na. Tiag tiag li, tab laj no yog txog peb caug mas ntom nkaus no xwb tsis tau kev mus li neeg os. Coob tiag tiag cov phooj ywg na. No ces tseem puv nkaus no na. Seb ntes kiag txoj kev no puv tas du lug li neeg tau kev mus thiab tam no. Ntom nkaus no xov tuaj xwb phooj ywg, neeg coob tiag tiag li lauj. Saib khw na, coob tiag tiag li, coj nej mus saib. 20 os, ntau quav sev no saib. No yog tus ntxhais na, nag hmo coj tus tub tuaj xaiv tus yuav khaub ncaws tas ces hnub no, nag hmo kuv coj tus tub tuaj yuav tas na. No yog poj niam ho coj poj niam tus ntxhais tuaj yuav na. Ob tug tub tseem xaiv khaub ncaws nram zog no na. Ntxhais thiab niam sib luag zos, niam thiab ntxhais sib luag zos na, xaiv khaub ncaws. Xauv nkaus yom. Mình người nhỏ nhỏ thì mình mua ống như mình nhỏ nhỏ tí. Quá to thôi. Không, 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 không. Hauv kub a. No ces lub yam kuv hais koj no ces ib nyuag ib. Lub no, lub no txaus nyiam zog yom, yog laus koj hais peb yog. Poj niam xaiv rau tus ntxhais na. Yog koj tus lub no dab tsi los lub no ceg me ho lub no kuv tsis koj yuav cov tim. Es lub no ne li cas? Ua, tsis luag, lub me ntsis. Txhawb yuav lub ko xwb, tsis txhob ua li ko. Lub ko loj dhau na tsis tau. Me ntxhais lub ko loj dhau. Me yuav me zog, yuav me zog. Yog me kom phim yus. Yus me me nws yuav lub phim yus. Me, Tau li ko los koj ntsia no twb tsis muaj na, ho lub koj ho loj dhau koj yuav hnav tau li cas. Na cov phooj ywg na, no yog khawb khoom Hmoob na. Tsoom tsho Hmoob ntau tiag tiag, neeg coob tiag tiag. Tsis tau kev mus li, lom kiag no. Coob tiag tiag. Tab laj no yog ib co mas neeg coob tiag tiag tsis tau kev mus li. Saib seb mas coob npaum li no na. No lawv cov tswv hab mas yuav tau nyiaj heev lauj. Tab laj no. Tiag li na, coob tiag tiag li. Tom no los yeej coob npaum no na, tom qab no los coob npaum ntawd thiab na. Mus no tawm nrad lauj, neeg tsawg zog tsis tau kev li lauj. Cov plaws dim pa zog nyob pem es ua yog tsis tau pa na. Ua yog tsis tau pa. Tsuas yog xwb mas koj niam nrhiav kom tau mus lawm tsev xwb. Tawm plaws nram thav tab laj no hauv no na. Coj tus ntxhais mus yuav khaub ncaws.